Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala min jami'i awliyaillah wa asbiyallah, khususan li ruhi sahabi hadis salawat Sultan Mahmud Al-Gharanawi usulihi wa furu'ihi wa man intasaba sanadi ilaihi. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi kalimatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi karamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi hurufi kalamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi qatril amtar. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi waraqil ashjar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ramlil qifan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadil hububi was thimar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma azlama alayhi al-layl wa ashraqa alayhi an-nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala ma nawa bihi salafuna as-salih wa ala ma nawa bihi shaykhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. وعافنا واعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهدين رضي الله عنا وعنكم للمسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بجميع علومه بالدارين آمين.
At-Tawadhu, pelajaran kitab kita Al-Bahjatul Mardiyah fi Akhlaqid Diniyah, membicarakan tentang akhlak-akhlak kita yang wajib kita laksanakan. Akhlak berikutnya yaitu at-tawadhu, yaitu merasakan di dalam hati bahwa kita merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Telah disebutkan bahwasanya kita manusia itu semuanya hina dan rendah dan lemah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala dan lain-lain sifat lainnya. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat tawadhu ini adalah sifat yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sifat tawadhu ini adalah salah satu akhlak yang dimiliki oleh junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Orang yang bersifat tawadhu di dalam hatinya itu selalu merasa memiliki kehinaan di dalam hati, dan sifat tawadhu ini adalah amalan hati dan adalah taat di dalam hati. Nah, jadi tawadhu ini gawian hati dan nilainya adalah ibadah. Ibadahnya apa? Ibadah batin. Nah, jadi ibadah itu atau taat itu ada dua. Ada ngarannya taat zahir, kemudian ada ngarannya taat batin. Nah, kalau taat yang zahir yaitu kita mengerjakan segala yang diperintah oleh Allah, seumpama sembahyang, seumpama puasa, dan yang lain-lain kewajiban lainnya. Nah, itu adalah namanya taat zahir atau ibadah yang dikerjakan oleh anggota batang tubuh kita nang zahir. Nah, jadi batang tubuh kita ini bergerak mengerjakan apa yang diperintah oleh Allah. Nah, itu ngaranna kita sudah menunaikan, ngaranna adalah taat zahir atau ngarannya ibadah nang wajib bagi kita nang dilakukan oleh anggota zahir. Nah, kemudian ada lagi namanya adalah taat batin atau ibadah batin. Nah, inilah yang disebut dengan akhlakul mahmudah, yang disebut dengan akhlak yang terpuji. Nah, seperti syukur, sabar. Nah, termasuk tawadhu ini. Nah, ini adalah taat atau ibadah batin yang dikerjakan oleh hati kita. Dan hukumnya ini adalah wajib. Nah, jadi hukum tawadhu ini lah merendahkan diri kita. Maksudnya hati kita selalu di dalam
memiliki perasaan hina. Selalu di dalam perasaan kita ini kada memiliki apa-apa. Selalu merasakan di dalam hati kita ini kada kawa apa-apa kita. Nah, ini di dalam hati kita. Nah, mudah-mudahan kita sabarataan ya kan diberikan Allah Subhanahu wa taala akhlaqul mahmudah. Nah, yaitu akhlak nang terpuji. Nah, kemudian ada lagi namanya akhlakul madmumah. Akhlak juga. Nah, cuman tercela. Akhlaknya ini tercela. Akhlak nang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu akhlak seperti sombong. Nah, sombong itu adalah akhlak ya kan, perilaku juga, cuman nang kada baik tercela di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, seumpama seseorang menyombongkan dirinya umpama dengan sebab ilmu yang dimiliki. Nah, merasa berilmu, merasa alim, merasa berpengetahuan, merasa pintar dan lain-lain sebagainya. Kalau seseorang menyombongkan dirinya sebab ilmu, maka iblis itu tatuha sedikit. Nah, iblis itu tatuha. Maksud tatuha itu iblis itu terdahulu gitu. Iblis itu alim. Iblis itu berilmu orangnya. Bahkan iblis ini ilmunya itu luar biasa, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuman iblis ini sekedar memiliki ilmu tetapi nya kada berakhlak. Nah, jadi iblis ini kada berakhlaknya, kada ada adab. Lawan siapa? Kada berakhlak, kada beradab, lawan Tuhan. Nah, apa yang dimiliki oleh iblis? Yaitu sifat takabur di dalam hati. Merasa apa? Merasa mulia, merasa tinggi kedudukan dan derajatnya, sehingga iblis ini sampai mengeluarkan kata-kata ana khairun minka. Ketika seluruh malaikat ini disuruh untuk sujud kepada Nabi Adam, sujudlah para malaikat, fasajadu, maka sujud seberataan malaikat illa iblis. Nah, melainkan iblis nang kada mau sujud. Nah, kada mau sujud lah, kada mau menghormat lawan Nabi Adam. Allah Subhanahu wa taala memerintah. Jadi iblis ini inya kada beradab, kada berakhlak lawan siapa? Lawan Allah yang menyuruh inya. Maka iblis ini bermodal merasa berisi kedudukan yang tinggi, pangkat yang tinggi, merasa mulia daripada Adam, derajat dan kedudukannya, merasa diciptakan berdahulu pada Adam. Iblis itu kayak itu, nya merasa terdahulu diulah, dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dari Nabi Adam. Nah, kemudian kejadiannya ini inya merasa hebat juga lah. Aku dari iblis dijadikan daripada api dan Nabi Adam itu dijadikan daripada tanah. Nah, di sini iblis ini ilmunya lah, inya memiliki ilmu, cuman ilmunya ini apa? Takabur, nah, membanggakan diri, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan ada Allah juga lah yang memberi iblis itu ada kawajibannya. Jika kada dijadikan Tuhan,
Lah ada jadi banyak. Nah jadi iblis ini lupanya situ teledornya. Nah oleh karena itu, apabila ada perasaan di dalam hati kita ini, lah dalam hati kita nih ada perasaan merasa lebih baik daripada orang lain, itu takabur. Walaupun ilmunya banyak, walaupun ibadahnya banyak, nah, walaupun orang itu dimuliakan, dihormati, nah tapi di dalam hatinya ada takabur, maka Allah Subhanahu wa ta'ala pun benci kepada orang itu. Nah sebagaimana iblis itu takabur, dicap Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai orang yang sombong dan sebagai orang yang kafir. Itu iblis. Nah jadi mudah-mudahan apapun yang kita ini diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, nah tetap di dalam perasaan hati kita ini apa? Kita tetap merasa hina. Nah merasa hina, merasa rendah, merasa lemah, ada merasa memiliki apa-apa. Nah cuman seseorang akan memiliki sifat tawadu di dalam hatinya terkecuali inya itu matang tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang bersifat tawadu itu matang tauhidnya, dia selalu mengesahkan Allah. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang memiliki sifat kebesaran, kemuliaan. Allah yang bersifat kudrat, Allah yang bersifat iradat, Allah bersifat ilmu, Allah yang bersifat hayat, Allah yang bersifat sama, Allah bersifat basar, Allah bersifat mutakallim atau kalam. Allah yang kuasa, Allah yang berkehendak, Allah yang alim, Allah yang hidup, Allah yang mendengar, Allah yang melihat, Allah yang berkata-kata. Nah, apabila seseorang memantapkan etikat dan keyakinannya di dalam hati, hanya Allah yang memiliki sifat kebesaran dan kemuliaan, yang 7 sifat tadi, insya Allah di dalam hatinya itu lah insya Allah hilang sifat-sifat yang kada baik di dalam hatinya. Sifat-sifat majmumah, sifat-sifat yang tercela di dalam hatinya itu hilang, dibuangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala atau dibersihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kada kawa mun kada jalan tauhid. Orang tuh hendak tawadu kada kawa mun kada jalan tauhid kada kawa. Nah, contoh orang tuh misalnya berisi ilmu, kalau orang tuh kada mentauhid akan Allah, kada ma'asa akan Allah nang alim, Allah nang berilmu, niscaya ini menduaakan non Tuhan. Nah karena ini merasa berisi ilmu lah, banyak berisi ilmu. Nah lalunya merasa berisi ilmu, merasa alim, merasa banyak pengalaman, merasa pintar, merasa cerdas, nah macam-macam. Sehingga dengan ilmunya itu inya merendahkan lawan orang lain. Orang dianggapnya hina, orang dianggapnya bodoh berdaan. Dan sifat orang yang takabur itu selalu menyalahkan kepada orang lain. Nah ini ciri khasnya. Jadi orang sombong bilanya berilmu, sombong, ciri khasnya itu selalu menyalahkan orang lain. Kenapa aja menyalahkan orang lain?
karenanya beranggapan orang tuh bodoh. Nah, orang tuh kada banyak pengalaman, kada banyak ilmu. Nah ini orang-orang yang ingin tawadu mesti inya itu apa? Bujur-bujur memantapkan ketauhidan kepada Allah. Sehingga di dalam hatinya ini apa? Ada merasa kuasa. Kada merasa berkehendak, kada ada dalam hatinya ini merasa berilmu. Kemudian apa lagi? Kada merasa hidup. Berarti mun kada merasa hidup itu apa? Mati. Orang mati itu kada kawawal lah. Orang mati itu kada kuba apa-apa kan. Orang nang mati itu kada ada lagi nang dibangga-banggakannya, kada ada. Walaupun ini semasa hidup lah, semasa hidup berilmu, tapi kalau dia sudah mati, nah itu kada kawal lagi, kada ada lagi nang dibangga-banggakan. Kenapa? Karena apabila sudah mati itu lah kada ada memiliki apa-apa lagi, baisi kehendak kada ada, baisi kekuasaan kada ada. Nah orang nang kada ada baisi kekuasaan, kada ada baisi kehendak, kada baisi ilmu, kada patut untuk membangga-banggakan lawan diri. Nah mudah-mudahan kita sabarataan diberikan ke dalam hati kita ini sifat ketawaduan, selalu merasa lemah, merasa hina. Ini nah awalnya kita hendak berharap-harap awak ini hujan nah Allah nang menghujankan, Allah nang berkehendak. Awalnya kita menahan atau menolak kehendak Allah, ada awal kita. Jangan hujan kan, ada awal. Ini membuktikan apa? Kita itu lemah. Nah, ada awal. Nah, jadi kita ini sebagai hamba-hamba Allah lah mesti menyadari bahwa kita ini kada awal apa-apa, lemah kita. Tak ada makhluk di dunia ini yang bersifat kemuliaan dan ketinggian. Jadi di dunia ini lah, di dunia ini kita berataan kada ada nang memiliki sifat kemuliaan, ketinggian, kebesaran, keagungan. Itu kada ada kita berisi. Kada ada, sedikit pun kada ada. Nang berisi kebesaran, kemuliaan, ketinggian itu Allah Subhanahu wa taala aja. Kada ada nang lain. Nah, kemudian terkecuali ujar sidin seseorang itu apa? Ditinggikan dan dimuliakan oleh Allah. Nah, kita ujar sidin tidak mengetahui dengan yakin siapa yang mendapat demikian. Kita dapat meyakini bahwa diri kita sendiri adalah makhluk yang bersifat rendah dan bersifat hina. Nah, jadi kita ini kalau misalnya kita ini lah berisi sifat-sifat kemuliaan, kebaikan, itu seberataan adalah diandaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kata-kata diandak ini apa? Supaya kita ini melihat bahwa yang sebenar-benarnya yang mulia itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang berkorban, ketika orang berkorban menyembelih sapi, secara hukum fikih lah, lading itu harus landap, harus tajam supaya menyenangkan, menyamanakan lawan sapi nang dikorban.
lanyap. Ada nang begantal behimat benar. Nah kemudian orang nang menyembelih sapi, selihai apapun, sehebat apapun, setajam apapun parang dan ladingnya memotong itu, tatap nang disuaraakan itu nang lebih mulia. Napa yo? Orang menyembelih itu napa? Bismillahi Allahu Akbar. Yang biar lading landap, tapi kada membaca itu Bismillah Allahu Akbar kada sah lah sembelihannya, kada sah. Biar ganal sapinya ganal, tapi kada Bismillah. Bismillah ya Allahu Akbar. Artinya apa? Dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nang maha besar. Nah, kebesaran Allah, kekuasaan Allah, sebab nih bulu sapi, bulu kambing, bagat. Di dalam etikat dan keyakinan kita, lading itu kadang memberi bakas. Nah, nang memotong itu siapa? Nang memotong, nang memagatakan itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau penyembelihan nang kayak itu, inilah ngarannya tukang jagal, tukang sembelih nang makrifat kepada Allah. Jadi orang nang menyembelih itu nya kada maitihi ladingnya lagi. Nang diitihinya itu ketika disembelih luka berdarah pagat urat-uratnya ini, di dalam hatinya adalah bukan lading nang memotong, bukan lading nang memagat, tapi Allah lah yang memotong nang memagat bulu sapi ini. Inilah penyembelihan nang makrifat kepada Allah. Nah, jadi seberataan itu sebenarnya tadi apa yuk? Kembali kepada tauhid kepada Allah, masakan kepada Allah. Jadi orang nang bakurban sudah ulun sampaikan, orang nang bakurban 5 ikong sapi, 3 ikong sapi, kada merasa hebat, kada merasa mulia, kada merasa pemurah, kada merasa dermawan, kada merasa apa-apa di dalam hatinya. Bahkan orang bersuara, jakanya kada pian Pak Haji je bakurban, kada makan daging sapi kami tahun ini. Ujar sidin apa yuk? Orang nang makrifat kepada Allah di dalam hatinya itu berdahulunya berucap sudah pian Tuhan lain ulun lain. Lalu nang keluar di lidahnya apa? Pembawaan hati kepada Allah. Lalu nang keluar di lidahnya apa yuk? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rajaki sama-sama kita. Ada rajaki pian, ada rajaki ulun tahun ini kawan berkorban. Alhamdulillah. Nah, beda lawan orang-orang nang koyo, orang nang sombong. Pak Haji jaka kada pian berkorban tahun ini. Ada makan daging sapi kami, ada makan daging kambing kami. Aku nih kayak bang tiap tahun. Di mana-mana ya kan jadi orang nang sombong tuh timbul sifat bahimiah, sifat kebinatangan tuh timbul, sifat iblis, nah itu timbul. Oleh karena itu korban orang berkorban itu 3. Pertama ada ngarannya korban syariat, ada ngarannya korban tarekat, ada ngarannya korban hakikat. Korban syariat ada rezeki, ada duitnya, niat untuk melaksanakan
sunnah Nabi melaksanakan perintah Allah, menyukuri nikmat lalu berkurban. Kada kawa kada bisa menyembelih seorang berwakil nyembelih. Jalankan syariatnya berkurban secara ilmu fikihnya. Nah, menyembelih ya kalau berkurbannya apa? Sapi atau kambing, atau misalnya mampu misalnya ayam kan. Dapat pian nih, pai boy berkurban sapi kada mampu, kambing kada mampu, unta maginnya ayam barang nukar ayam. Kurban jangan kita menganggap kurban itu sapi, kambing, ayam itu kan kawah jadi kurban juga, tergantung nih niatnya. Nah, aku nukar ayam aja nah, niat dari kurban. Karena daging itu ayam misalnya dimasak atau macam. Berkurban harta aja kalau adanya. Nah, sama aja. Berkurban ayam aja. Kurban ayam. Ayo baca, imbah orang lebaran hari Jumat, hari raya tadi itu nah. Orang bulikan baca kan doa selamat kah, doa jamaah kah, nah makan bisa sedekah. Itu kurban juarannya. Orang kada dapat daging kok, kurban juarannya. Kurban perasaan. Kurban perasaan. Bon kada ada bae. Ada dapat. Ada bae. Ada apa? Korban perasaan. Nah, misalnya kada dapat daging, misalnya lah. Maka memang mesti Jepang berdulu hari sudah. Hari Arba itu mau ke sambal sudahnya. Hari Rabu mulai sambal sudah. Mau ke sambal. Tapi nangaran kada ada rezeki. Dapat abut lainnya ada berkorban itu bang tadi mungkin Allah subhanahu wa ta'ala kada maantari rezeki aku makan daging hari ini, mungkin ada nang lebih daripada aku mahajatakan memerlukan. Nah ramai ya orang nang ini kada nang pinanang abut toh di status misalnya status atau bepander-pander lah. Berapa kilo dapat daging jan? Jurang 4 kantongan dapat. Nih untungnya lehnya. Situ bang jan. Ya jan. Nah, ya. Nasib jan. Ayo, kalau sebagai sakit lawan Tuhan aja. Belajar lawan Tuhan. Jika kurangnya manusia. Nah itu kurban syariat ngarannya disembelih ya kalau baik di hari ke-10 atau hari 11 atau 12 atau hari 13 kurban nih. Itu kurban syariat ngarannya. Disembelih binatang tadi, kambing atau sapi. Yang kedua, kurban tarekat ngaranna. Kurban tarekat ini adalah bukan hanya sekadar orang tuh mampu untuk berkurban, alhamdulillah, atau ini kada mampu untuk berkurban. Awak aja menggawi kurban yang tarekatnya, awaknya. Kita ini kada mampu berkurban, sapi kada mampu, kambing kada mampu. Berkurban tarekat dari kita. Nah, bayo, kalau kurban syariat tadi disembelih, dipotong kambing atau sapi sesuai syariat hukum supaya sah sembelihannya. Nah, kalau
kurban tarekat bukan hanya inya itu berkurban menyembelih binatang, tapi inya di dalam hatinya inya itu adalah menyembelih daripada sifat-sifat bahimiah, sifat-sifat kebinatangan di dalam hatinya. Itu kurban tarekat karena apa sifat-sifat kebinatangan di dalam hati kita ini? Toma, rakus, luba, hendak banyak, sombong, dengki, apalagi dendam, pengeluaran, apalagi macam-macam. Ketujuh dolim kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu disembelih. Maksud disembelih itu apa? Sifat-sifat kebinatangan di dalam hati kita itu kita buangi. Kita buang jauh-jauh, kita hilangkan. Itu namanya kurban tarekat, menyembelih sifat kebinatangan di dalam jasad kita, dalam jiwa kita, dalam hati kita. Karena kita ini ada sifat kebinatangan, ada bahimiyah, sifat kebinatangan, sifat rakus. Banyak loh sifat-sifat gitu kan dalam hati ini kan. Kada bersyukur, kada merasa cukup, kada sabar. Dibari orang daging saon hendak 3 on, dibari orang 1 kilo hendak 5 kilo, hendak banyak nukar seorang. Misalnya tadi itu nang perlu disembelih sebenarnya. Nah, di samping kawa bakurban menyembelih kambing atau sapi, sifat kebinatangan nang bakurban ini lah, khususnya nih nang bakurban, sifat kebinatangan di dalam jiwa, dalam hatinya itu dibuangi. Penyarikan sampai penyarikan itu sifat bahimiah, sifat binatang. Sembelih dibuang itu. Jadi bakurban tiap tahun secara syariat aja, tapi secara tarikatnya belum lagi. Kenapa? Masih banyak di dalam hati kita ini sifat-sifat kebinatangan. Nah, mudah-mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Bagaimana kita? Katujuh bakalahi. Katujuh bakalahi bermusuhan, itu sifat bahimiyah, sifat kebinatangan, kebencian, muar lawan orang. Iya tadi bakurban tiap tahun binatang menang disembelih, tapi nang di dalam kada disembelih, bahkan koler menyembelih. Nang kayak apa caranya hendak menyembelih sifat-sifat kebinatangan ini? Kada ada jalan, kada ada lorong selain kita duduk belajar ilmu semacam ini. Nah, itu disembelih gitu. Kemudian yang terakhir kurban hakikat. Kurban hakikat ini di dalam hatinya itu kada ada lagi nang terlintas di dalam hatinya itu apa? Semata-mata Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuai apa nang diucapkan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar. Allah maha besar. Allah maha besar. Allah maha besar. Allah maha mulia. Walillahil hamd. Bagi Allah Subhanahu wa ta'ala saja segala puji
segala pujian. Inilah hakikat orang nambah kurban nang sebenar-benarnya. Kadada maharap surga, kada maharap pahala, kada maharap pujian, kada maharap sanjungan, kada mengharap penghormatan, kada maharap apa-apa. Bahkan kada terlintas di dalam hatinya, aku berkorban tahun ini betujuh sapinya halus, kayak apa kenapa membuatinya. Maka nang berkorban ini beempat nang gena-gena orangnya, lamak-lamak orangnya, pilih mata memikirkan di akhirat kena ujar bertunggangan sapi itu jan. Nah kayak apa? Kayak apa? Maka nang berkorban ini betujuh beempat nang gena-gena orangnya awaknya, inya kurus-kurus muat dua aja. Nah itu kalau usah memikirkan itu gitu. Kalau usah memikirkan itu, kalau usah memikirkan itu. Oleh karena itu orang berkorban kan apa ya? Allah ada memandang berapa banyak dagingnya, berapa kilo, berapa ton dagingnya, berapa banyak darah nang keluar, bulu-bulunya apa macam, Allah ada memandang itu. Tetapi Allah nang dipandang adalah di dalam hati-hati orang nang berkorban itu adalah takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa itu apa? Secara meluas takwa itu ada sombong, itu takwa. Tawadu takwa, syukur takwa, sabar takwa. Jadi takwa itu bukan hanya sekadar kita mengerjakan sembahyang, bukan hanya kita puasa. Ini takwa itu luas. Nah jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah ada sedikit nang ulun sampaikan lan pian. Dan pertama ulun ampun maaf minta halal minta rindu dunia akhirat lan pian. Karena mungkin ulun kada bepadah beberapa malam Kamis ini ulun kada berhitungi. Ulun berwirid la ilaha illallah la syarikalah 10, Allahumma ajirni 7, kemudian Allahumma antas salam Fatihah, ayatul kursi, subhanallah. Langsung berdoa. Kenapa? Nah alasan secara zahir aja dulu. Malam Kamis ini ulun ada tambahan waktu. Nah majelis jadi mbah ini lahirnya ulun ke Persada nih. Jadi setengah bulan di rumah, majelisnya ada di rumah di Persada dong. Nah kemudian majelisnya dilanggar. Nah jadi malam ini dilanggar kenanya nih. Jadi orang Mbah Isa dilanggar. Mbah Isa tuh baca Yasin apa macam. Nah jadi minta halal bentar itu ulun. Jadi berwirid ulun potong kadang kayak rajin. Karena pernah ulun pol berwirid itu sampai yang ya latifu ya kafi. Nah sampai tuntung itu pian berwirid aja sudah sini kan semingguan. Nah jadi ulun minta maaf minta itu benar ulun pian ulun potong. Kenapa jadi berwirid kada tuntung? Nah itu aja. Jadi pernah ulun pol coba berwirid orang menghadang sana kalawasan. Nah, jadi kalau kayak ini pas saja waktunya. Nah jadi sampai di sini aja. Nah minta halal minta ridho. Jadi rajin biasanya lewat lawas. Nah kemudian ada apa ngarannya kayak ada bisikan gitu lah. Lain bisikan setan lain lah. Ini menggenang pian juga. Nah pian mungkin siang kan beraktivitas juga uyuh pegawai ya Allah. Nah macam-macam nang digawi di sini juga pulang kan
ibadatan tadi. Nah jadi kiranya cukup aja. Nah kalau misalnya pendek lagi pada itu, nah pian sudah tahu kan. Nah jadi badan ada naiknya lagi. Dia minta halal, minta ridha dunia akhirat, pian beratahan dan selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat, segala dosa diampuni Allah. Mudahan kita berataan dipanjangkan umur, disehatakan badan, diberi rezeki nang banyak, nang halal, nang barokah. Niat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita sugih berataan, banyak bisi duit. Nah, pamurah. Belinya sugih pamo. Nah, berdoa kayak itu boy. Mudahan aku sugih, hendak pamurah. Mudahan aku sugih, banyak berduit, hendak pamurah. Mun pacang pamalar kan usah aja. Nah, kan usah. Kalian itu sugih. Jadi berdoa sugih itu pamurah. Amin ya rabbal alamin. Al-Hadziniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqin kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم